Jotono KAHAM ang ADC o thanai tongo tabu BAGWI kisa chamung nangai thanai bhai song hanhai lamsoba ani o channel o norok ai tongdi tini ang te kaisa tip tu nai norok ni bagui song nangkung ni bagui tongdi logi bukke ana ma samung tang tongo phung ko chang jor baca lebih family lama o bisa warak tan lagi tanggai patri matong Orang batang orang 5 minute hai rok ma batakan inti blai sinai pakya ADC o je phanya maga ko ADC aing ke bazar kejang phanya maga ATM supaya chopakya ang nogo ADC thangmani ge tabung nogo sopai tirok tu kubajak dukan nogo thangmani habena abun sikang ang norno pulan sajak kaisa tips nai hini ga abo ke SEB KAHAM norok ni bagai ani bagai jotoni bagai abo ongkha sing TABUK sini TIPRASA rong ni bagai kaisa apps khulugjak abo ongkha Lamrwma private limited haikaba sini play store mane Lamrwma app ga sing abono tuyoi ang kisa sa nong discuss khainai sing a jagao manai sini service engke tamung nai abo engke sing TABUK digital jugo sini samurok bahike sungu je other by payment khaimani ATM micro ATM eta abo aborok norok payment khaimani sung pule ek number tongo APS mane other by sung rang payment khaimani ta sung abo kaisa norok ni bagai SEB haikaba jora KAHAM norok abo ID nahar mano sini yang tike ID nahana ke nok bo jaga contact khainang nai hingka tangi hingka ke angor te kaisa kok sanam jungo sung TABUK rom depend year EGP ko eksadra obai kwbangma TABUK payment khaijangnai tongo abo ongkha kubuni borok rok khlaiman obo ongkha sung TABUK nijini borok sung khlaimani abon bagai norok na ang koyo norok sung TIPRASA sung thangcha hnai sung khulungmani o jaga norok join phaidi tangi hingka ke sung thangcha ka samung khlaigeng ka taisa kujugo thangmana hnai ang kha khlai ongke ek number tongo APS abo ang sanai abo other by sung payment khaimani micro ATM bo khaimani DMT mane money transfer recharge bill payment PAN card khaijangnai ID nai manai CSP mane loan TABUK sung bai dogna kangka LNT auto fund abai roka sung loan dohor manai ke demat account bo khulugui manai sung demat account khulugui sung abai share market rogo coin rok pai mano abai ke sino o jaga TABUK services sung manai ta kaisa sung je Google Pay Phone Pay Amazon abai ke barcode man mane o jaga barcode tongo abai save tongo abai ke sung samurok sini o Lamrwma private limited ke sung khlaimano abon bagai ang koyo norok no sung thangcha ka samung khlainani bagai sung thangcha ka samung khlaigeng ga sini o sung je wansung rong no sung fill up khaimani sung tu kujugo kaimani tangi ke kubuni jaga rogo sung ID rok na khangke sung secure krui tangi hingkangke kubuni borok rok kwbangma rang rok ni si obo bebar bla kwbangma rang rok jodi kwchawi
to net by siblangka aro rogo kasai thangka ka no help khaya bo nungmano rang kabang nugui lup obahaita borok rok to kubang ma bahai abon bagai sing nijera angka o jaga o ta kaisa helpful ngano nangbo help khainai ka sing chini Lamrwma private limited ni team ngai sing nong na regard khai tongnai sing guard khai tongnai nong safety ni bagai norong na sing mane chubanai ta je mansak sing chubanai sing norogo sing chubadi ID nadi samung khlai je khlaina muchungnai amta hanyo borok bukhaimiya abor bai je khaina muchungnai ang contact khaibana ang an description o ani contact number yuan ge apps rok bo naimana noro abo chini borong ni ngiba abon ang tini ni bagai norong ni bagai abon tips tu o ani phung kachang ni morning walk ni blog o ang ADC thang phaikya TABUK hungkangke abono last o norong na kisaja abo entertainment hake khlai phunuka norong no abono ongkha norong ni bagai chep kaham nahari mano norok ang bai contact khlai asungno tini ni bagai phung kaham jotono no hanhai ani khani hamjongma chibai yapri norong no ani o video muthago